Ana endi bu voha tomonga o'lsangiz, Qashqadaryo Surxondaryoliklar bormi? Konsert qatta bo'lyapti. Ya zavqi zo'rdi bularni go'shtni yeganda. Ko'z tegmasin, hamma joyda ham go'sht bor. Lekin Surxondaryoda bilasizmi, Qashqadaryoda har bitta ulpatda bittadan baxshi bor-da. To'yda oxirida yoki yarimidan chiqing, keyin chiqib olatda baxshilar boshlaydi. Hey yaranları, kadiridanları, tenglemesten ötürülmenler. Min sizlere hazır. Tahir ve Zuhra dastanıdan yırtılıp kalan bir parçanı küye vereyim. Günlerden bir günü Tahir Sadiqim. Мен сіздерге арақ ішірмаңлар дедім. Күнлерден бір күні Тахир Садиқов өзінің сүйген яры Зухра Ашурованы алдыға барып. Зухра Ашурованың малағасы бар. Зухра Ашурова Тахир Садиқовтан катта, лекин қазір мода. Құлла Зухраны алдыға барып, мен сізді Валижанның концертіге аппараманды құлағыларыға лағман еліп тұрған жерінде. Зухраны бір крутой каратей братаны Қара батыр, ёғай қадыр батыр, ёғай батыр қадыр ба. Шында келіп, Тахыр жаны, да, яныға асыл егет келіп, бір тепкен жерінде, Тахыр жан жылап, жылап барып, Мелесеге айтып, парот қыған жері. Шында Зухра ханда арқасыдан барып ялыны еткен жай. Тахыр жаны жағдасын. Майлы шақтан шақка қон, лек ялғандан кидіріме атон, сенден кештім Зухра хан, кет янымдан паш өлі өні. Зухра ханы да жағды шығып, Çin sevgimiz kür almadın, Tahir can seni karıpsan, bir tepkiye çidalmadın, kürü doymaz haripsan.